Molo naung singkop parpunguanta, tapasahat ma sude pangidoanta i tu Tuhanta marhite tangiang. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Gok pujipujian Tuhan dipasahat rohanami tu Ho. Di asi dohot holong ni roham ale Tuhan naung pinasahatmu tu hami. Lumobi ma ale Tuhan di bagasan tingki on na marlas ni roha hami mandapothon pamoruonnami di tonga ni bagasan ale Tuhan. I ma ale Tuhan di naung tangkas huida hami, di naung pinasupasum ale Tuhan bortian ni borunami, na gabe pasahatonmu hagabeon di borunami dohot di amanami di tingki on. Pasahatonmu ma i ale Tuhan tu angka ari na mangihut. Marhite i ma ale Tuhan di parpunguannami apala di las ni rohanami on. Nunga taruli hami Tuhan di sipanganon dohot di siinumon naung huasahathon hami. Mangido hami Tuhan tu adopanmu asa pasupasuonmi sipanganon naung huasahathon hami. Gabe gogo di hami Tuhan, laho margogo hami mangula dohot manguduti ulaonnami na hombar tu lomo ni roham. Ale Jahowa Tuhannami, nunga taruli hami di angka hata na uli hata na denggan. Pasupasu na hupasahat hami tu borunami dohot tu helanami, songon i nang angka pamoruonnami na hudokhon hami. Ho do Tuhan pangulaulannami, asa Ho Tuhan pasahathon i tu borunami apala lumobi di tingki on. Iringiring pardalanan ni borunami on ale Tuhan, asa gabe hipas ibana tu dia pe mangalangka ale Tuhan, mambuathon hagabeon na laho sipasahatonmu tu angka ari na mangihut i. Di parpunguannami on ale Tuhan, molo tung marlaok dosa hami, lumobi maradophon Ho ale Tuhan, urasi hami sian dosa pangalaosionnami, asa tama hami hasahatan ni pasupasum. Ale Jahowa Tuhannami, molo tung mardomu sirang hami sian tonga ni bagas on ale Tuhan, tongtong ma hupasahat hami tu Ho, asa Ho Tuhan tongtong na mangiringiring pardalanannami. Molo mulak pe hami sian tonga ni bagas on Tuhan, boi hami marlas ni roha pajumpang dohot angka keluarganami. Dongani ma hami Tuhan di parpunguannami on, songon i nang angka borunami pamoruonnami on, tongtong ma Ho na mamasumasu ulaon nasida, arian nang dohot borngin. Marhite i ma Tuhan, di dosa pangalaosionnami, urasi hami asa tama hami hasahatan ni pasupasum. Jalo ma Tuhan tangiang elekeleknami on, na husombahon hami marhite Anak dohot asi ni roham. Mauliate ma di Ho. Amen. Amen. Parumaen halak inang dan amang yang masih belajar-belajar, kalau ada perbuatan dan perkataan yang buat sakit hati, maafkanlah, berilah saya poda-poda lebih baik lagi ke depan. Dan untuk simatuaku, Tuhan sangat baik mempertemukan aku sama Bang Roni sehingga mempunyai simatua seperti Amang. Banyak bersyukur Tuhan memberikan Amang rezeki, panjang umur, dan sehat selalu untuk memberi kami selalu doa untuk lebih baik lagi ke depannya. Apapun yang kau perbuat, walaupun dari tingkah laku dan perbuatan juga, ampunilah Amang agar semua berjalan dengan baik. Ajar-ajarilah kami, Amang. Nah, ya, cukup itu aja. Udah. Jadi manambai pandohan parniur jabu, parjolo sahali mauliate ma di Tuhan, dilean tingki ari na tiur na lambok, boi hita marpungu dison sian dari hulahula nami dohot bapa tua uda dohot lae dison, dohot inang uda, inang tua dohot kakak dison. Parjolo mauliate di inang di haroro ni mangalean tu parniur jabu, panganon dohot ulos mangiring, asa boi mangiring hami, mangiring anak, mangiring boru tu joloan ni ari. Tangiangkon hamu ma angka hulahulangku, hulahula nami, asa boi hipas-hipas ibana mandapothon ari, minggu manang bulan na ro i. tu bapatua, uda, lae, dohot inang uda, inang tua, kaka dison. Mauliate ma boi hita sada roha marpungu dison. Mauliate di masukan hamu angka bapatua, uda, lae manang inang uda dison. Tangiangkon hamu ma dohot ajari hamu ma hami asa boi jadi na uli na denggan tu joloan ni ari. Boti ma. Atau ambung nama. Mauliate ma. Boi ma di tingki na denggan on, na pinasahat hita. Di parjusanganta, di hamu hulahula nami. Na ro ma dapothon hami di bagasan. Di angka saluhutna denggan basa ni Tuhanta, dapothon hami sian ingananmuna. Boi ma inang sian Medan. Las hamuna, dapothon hami. Jadi, nunga bosur hami nangkin karejo nami. Kalau sipanganon na binoanmuna, marhite-hite na pinasahatmuna nangkin ulos dohot dengke na mokmok. Jadi, parhiteanta di mangido tu Tuhanta. Asa tongtong Tuhanta mangiring-iring nantulang, nantulang dison. Lubi asa dilehon di nasida ari na tiur, asa hipas nasida di na laho manjangkon angka basabasa na pinasahat Tuhanta. Jadi, sai unang tong jalang di basana. Asa nang ia hamuna hulahula nami, tongtong borhon nami mauliate. Di na hupangan hami nangkin sipanganon na binoanmuna. Asa hipas ma hamuna saluhutna hulahula nami. Molo huida hami hamu na ro sude, sude do di sipanganon on, ndang tarasam. Saluhutna denggan basa i. Jadi, saluhutna angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmu tu hami. Boi ma tu inang balo, tu tulang. Hami badan nami dohot tulang nami. Horas ma hamuna hulahula nami, songon i ma hami. Urang boti ma. Amin, sama. Dengke, ima sian aek na tio, jala dipasahat hamu tu parumaen nami, tu anak nami, ima, ima so mangiring. Mangiring anak ma i, tong mangiring boru. Sadadana do hita tutu sipangidoan tu Tuhanta. Jadi, tong tapangido, eda, ito, inang. Sai anggiat ma tong disahat Tuhanta i. Ia anakhonta dison. Ba hipas ma tutu parumaen, jumpa di tingkina, jumpa di arina, jumpa di bulanna. Ia hipas ma tong, inang. Songon nidok ni angka hulahulanta nangkin i, molo diajari angka orang tua, diajari orang tua na denggan do inang. Nah, jadi tapangidohon ma tu Tuhan. Hipas ma inang. Songon inang eda na ro sian Medan, songon i inang na sian Sipahutar. Angka ito pe. Jadi sude antong eda sipanganon na pinatupamuna tutu, nunga tung las roha nami, las roha ni badan nami. Dok songon i nang hupatupa hami sipanganon laho di hamu antong. Ba tung las ma rohamuna. Jadi horas ma hita sudena, ba boti ma da eda ito dohot inang. Rantau ya. Kebetulan disokat toh. Dari rantau. Enggak. Enggak dari rantau. Utusan aja, utusan. Utusan dari rantau. Mang di hula-hula. Tulang, hula-hula, tulang, tulang, bet. Sama aja tu batu dua. Bahasa Indonesia ya? Iya, bahasa Indonesia, nggak apa-apa lah. Jadi, terima kasih kepada keluarga kami di sini yang sudah datang dari Medan jauh-jauh ke kampung Sidagar ini, sudah memberikan makanan yang sudah dibawa, makanan buat anak kami di sini, sama parumaen. Semoga hari ini kita dapat berkat. lepas dari acara ini. Dan nanti dalam perjalanan sampai selamat di rumah kita masing-masing. Apa yang kita harapkan buat anak kami dan Parmaen ini, semoga menjadi kebahagiaan buat keluarga kita semua. Itu aja yang saya ingin sampaikan, tapi khususnya, khusus ini ya, buat si Roni ya, boleh ya, Ron ya, Abang ya. Karena pada saat acara Abang nggak ada sama Parmaen ya. Di sini Abang ingin shoot kalian berdua. Di sini beda pola berpikir di kota dengan daerah, apalagi daerah desa Sidagal ini ya. Jadi di sini semuanya maradat. Nah, ini kalian sedang melakukan satu proses pembelajaran. Proses pembelajaran ini kalian baru memulai, ini baru awal. Ini baru awal apa yang kita bikin, kita buat acara ini, apa, hula-hula kita ini datang, Ron, yang bagus yang akan nanti kalian terima. Apabila nanti kalian diberikan kepercayaan sama Tuhan, bila melahirkan, bersalin nanti, kau akan lebih lagi nanti diberikan tanggung jawab. Kepercayaan itulah yang kau harus pegang. Kau harus menjaga Parmaen, menjaga anakmu, borumu bila nanti persalinan. Nah, ini proses ini yang kamu harus coba belajar. Karena apa? Karena kami-kami di sini mungkin sudah melaluinya. Aku punya simatua cuma 5 tahun, Ron, bertahan. Habis itu meninggal, udah nggak ada lagi simatua. Tapi aku dapat pembelajaran dari 5 tahun itu. Namanya orang Batak, kan ada tuh Dalihan Na Tolu, ya kan? Udah mungkin Roni udah belajar. Manat, ini kan? Somba, ya kan? Elek marboru. Jadi itu, Ron. Jadi pemikiran kita, mindset kita, bila mana udah di sini, kamu harus bedakan. Pembelajaran yang kamu dapat di sini mesti kamu lebih bijak. Egomu tuh harus dikurangi. Karena kamu berhadapan dengan bapak di sini, berhadapan dengan abang-abang, dongan tubu. Kalau di kota sana kan aku udah tahu lah. Itu beragam mayoritas penduduk di sana. Tapi kalau di adat ini, di huta ini, normalnya orang Batak semua. Halak hita sude. Jadi itulah, Ron, anakku Roni, biar kau lebih dewasa, lebih nanti apa yang kita inginkan, kau sehat, bagaimana nanti kau bisa melakukan apa, kamu harus bersyukur. Ucap syukur tuh apa yang mau kamu buat? Ya, sehari-hari aja. Kamu libatkan Tuhan, apabila ada masalah, kamu bisa berdoa, apa yang mau kamu kerjain, buat keluargamu, buat semuanya, pasti Tuhan akan berikan jawaban yang terbaik. Memang proses itu nggak mudah, Ron. Mesti jatuh bangun juga. Kadang-kadang kita dikasih masalah, tapi kita harus sabar gitu loh. Nggak instan gitu. Jadi itu aja tuh, anakku Roni, Parmaen, sehat-sehat lah. Udah dikasih tadi ulos mangiring, udah dikasih sama ini juga makanan dari hula-hula, supaya bapak senang dan hula-hula kita juga sehat dan panjang umur. Amin. Ya. Sai asi roha ni Tuhan di tingkina, las rohanta. Songon i ma nangkiningan nebunnami dengke so sadia i, asi ma roha ni Tuhan tutu. Sititik siompa ninna, golang-golang pangarahutna. Songon i pe na boi dipatupa hami tu hamu, sai godang ma pinasuna. Di hamu boru dohot helanami. Nangkiningan nga dipatupa hula-hulamu hami, i ma songon ulos, ulos mangiring. parhitean di dalan di san hami. Molo na pasahathon Tuhanta do. Asi ma roha ni Tuhanta Pardenggan Basa. Sai diiringiring ma hamu, ditogutogu sahat ro di arina, di tingkina pasupasuna dilean tu hamu. Songon i ma tutu hami hulahulamuna na ro tu bagas on. Sai sehat-sehat hami, boi undenggan bahenonnami tu hamu di pamoruonnami. Songon i ma jo hata sian hami, boti ma. Tambai ma. Tambai ma. Boha ma. Hamu annon panutup ate. Hamu annon. Jadi manambai hata ni inanta dohot anggi niba dison. Tongtong do mandok mauliate hita tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Di naung las rohanta, lumobi las rohamuna manjalo haroronami, apala di tingki on, di parnangkok ni mataniari on. Dipatupa hamu tutu di hami angka lae, ito, sipanganon naung huhabosur hami. Jala nunga sagat hami marlompan naung pinatupahamuna i. Anggiat ma tutu i pamurnas tu dagingnami, saudara nang tu bohinami. Sasipaneang holiholi, sipalomak imbulu di hami. Horas hamu laenami dohot angka ibotonami na pasahathon, horas ma hami nang hulahulamuna na manganhon, boti ma. Laos songon i do sipanganon na hupatupa hami. I ma dengke na mokmok, dengke siinum aek na tio i, dengke simegaligali. Anggiat tutu tu joloan ni ari on marhite silas ni roha na naeng sijalonta tu ari na mangihut, megalegal partondion ni ianakkonta on, mambuat tutu las ni roha nang ginonggom ni badanna. Marhite i ma angka lae, di dengke na mokmok i palias ma anggo na martuis hami. Molo tung dirajumi rohamuna pe marhulit hami tu gandana angka na hinoli tu joloan ni ari on, boi balgasion ni na laho patupaonnami di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Asa horas ma hamu angka laenami, horas hamu angka ibotonami, horas ma angka na parhundul na, boti ma. Laos songon i ma di borungku dohot di helanami. Di ho inang, di bagasan sadari on marlas ni roha hita. Las rohanami hudapot hami hamu hipas. Las roha ni hami hulahulamuna, lumobi ma uma na ro sian tano parserahan i hipas sahat tu tonga ni bagasta on. Di sipanganon dengke na mokmok i nang dohot di hamu amang hela. Sipanganon parhorasan panggabean i, pambosuri ma i di borungku da inang da. Horas ma hami na patupahon i sipanganon i na hupasahat hami tu borunami dohot tu helangku. Horas ma hami saluhutna. Laos songon i ma ulos mangiring, ulos mula gabe. Asa mula ni hagabeon i di borungku na laho sipasahaton ni Tuhanta. Anggiat marhite tangiangta saluhutna, gok di arina i, gok di mingguna, dohot gok nang di bulanna, las ni roha naung laho sipasahaton ni Tuhanta tu angka na mangihut i. Asa horas ma borungku, horas ma helangku, sipasahaton ni Tuhanta na naeng jalonta. Horas ma ito na paluhutna, boti ma. Ima tutu. Baru panutup malam. Ima tutu. Di pahompungku, atung mansai las rohangku mangida pahompungku. Hipas hamu hudapot hami, hami pe tutu hipas ro mandapothon hamu. Dohot ahu mangihuthon umakmu, laho mangihuthon umakmu. Jadi mansai las rohangku mangida hamuna, hipas hamu hudapot hami. Jadi ompung, burju-burju ma da ompung, hamu hulahula, burju ma ho tu amang, tu amang. Unas ingkon burju do karejo da ompung. Ihuthon pahompungku pahompu. Jadi ompung, hipas ma ho tu toluan ni ari on. Asi roha ni Tuhan i. Nga ro tutu umakmu mamboan sipanganon na tabo di ho. Jadi tung las ma roham ma da ompung. Nah, itu ma. Iya. Oke, Mak. Mauliate ma tadok di Tuhan i. Tuhan on ala dilehon do di hita hahipason. Parjolo mandok mauliate do au tu angka amang niba na dison, marga Simbolon. Mauliate godang do hudokkon tu hamu amang. Ala rap do hita pasahat sipanganon tu borunta. Las rohangku. Rohamuna rap paksa boru do hita hape di borungkon. Inna rohangku di, las rohangku di hamu amang. Na merek hamu na rohamuna dison. Jadi tung manang na hurang pe au tu hamuna amang. Maaf hamuna. Tung pe holan au ro donganmuna dison pasahathon sipanganon ni borunta, ba mandok mauliate godang do au tu hamu da amang da. Hamuna sudena. Songon i ma dohononku tu halak amang Bao. Sude hita na pungu dison mauliate ma. Na marpungu hita tuson pasahathon sipanganon tu ia anakkonta. Jadi au ndang pola malo mangkatai, mauliate ma di hamuna amang. Dohot di amang Bao niba, papa. Naik-naik ma jari hamuna gelleng taon amang. Hamuna do na mamereng-mereng dison. Na hurang malo dope anggo on angka borungku ma angka mula-ulaon ma dua ba ajar-ajari hamu ma amang. Songon i ma, tau ni angka songon i. Sudah datang kami nang ke sini melihat kau. Aku senang lihat kau sehat, nah. Inilah adat Batak itu. Jadi kami sudah datang sama papa tuamu, sama ompung sini. Ya, sehat-sehatlah kau, Nang, ya. Sampai melahirkan nanti. Berdoalah, bagus-baguslah. Jadi, apapun yang kau inginkan, bisikkan sama mama. Nah, itulah sebenarnya. Aku nggak bisa melihat kau setiap hari. Amang simatuamu lah. Apa namanya, hormati. Kalau diajari, maulah diajari, namanya baik-baiklah sama amang simatua, nah. Sama amang simatua, simatua di sini pun baik-baiklah. Namanya. Jadi jangan terus marah kau diajari, malah. Biarpun nggak di sini bapak, jangan kecil hati kau, nah. Iya, yang udah di sini lagi, ya, namanya. Yang gotok dinar kok. Songon i ma da amang hila da. Bagus-bagus kuliahnya. Kalau diajari orang tua mau, yang namanya sehat-sehatlah kalian. Ini masih dohononku. Jadi, songon i ma sian hami angka lae. Mau atau di lagi. Bahasa ada masa tambur. Iya, ambur. Baru. Gabe ma jala horas di hamuna saluhutna hulahula nami. Di naung tangkas marboaboa raja i laho mandapothon hami anakkonmuna. I ma di las ni roha, di naung pinatuduhon ni Tuhan basabasa na naeng sihirimonta tu ari na naeng ro. I ma marhitehite gok di bulanna, gok di arina, gok di mingguna. Ro ma pasupasu ni Tuhan laho tu hita. Marhite sian i ma raja nami, Dison hupatupa hami do sipanganon las ni roha i. Asa anggiat dalan tangiangta on tu jolo ni Debata. Asa hipas ma parumaennami, ni anakkonnami. Hipas hita di na laho manomunomu silas ni roha na naeng sipasahaton ni Tuhanta di bagasan tingki on. Jadi di bagasan ombas on ma rajanami, hupasahat hami do i ma tudutudu ni sipanganon. Aut na godang on sibutongbutong alai alus sadia sipir ni tondi. Anggiat ma hira sian na dao manjou sian na jonok. Di tua las ni roha, tarlumobi ma di hagabeon na naeng sihirimon ni parumaen dohot ianakkonnami di bagasan tingki on. Asa tung songon on pe rajanami, na boi hupatupa hami di bagasan tingki on, tung las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Horas hami na patupahon, horas hamu hulahulanami na manjalo, boti ma. I ma tutu. Ayo, tama dulu. Ayo, tama. Ganup ya, Mak? Olo. Dua nai. Pas. Ada? Pasti. Ada be? Pas. Masih bilang. Oke, pas. Oke. Jadi, songon i ma di hamu angka laenami. Songon i nang do angka ibotonami. Lumobi ma di hela dohot di borunami. Molo tung pe nuaeng sahali mangkatahon hami angka lae ate. Di anakkonta. Naung rap manjalo ma hamu sude nang i. Tiop hamu. Dos da hita. Abang. Oke. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari. Ro hami hulahulamuna mandapothon hamu, helanami, borunami, maradu sude hamu angka laenami dohot ibotonami. Marhite di haroronami, i ma di las ni roha na laho sijaloonta naung pinasupasu ni Tuhanta, boru niba dison, mangkirim di hita di hagabeon na naeng sipasahatonna. Marhite i ma di adatta i naung pinungka ni angka ompunta sijolojolo tubu, 7 bulan ma on ulaonta on. Marhite i ma amang hela dohot di ho inang, unang alang asi ni roha ni Tuhanta di hamu na dua, lumobi ma di borungku. Anggiat gok di arina, gok di bulanna, gok nang di mingguna. Sai dipasupasu Tuhanta ma. Lumobi ma di borungku tu joloan ni ari on. Barita las ni roha sibegeonnami angka hulahulamuna, sipasahaton ni Tuhanta pardenggan basa i. Marhite i ma inang dohot di ho hela, di haroronami apala di tingki on, huboan hami do dengke na mokmok. Dengke siinum aek na tio, dengke simegalegal. Anggiat tu mokmok nga hamu manganhon dengke na hupasahat hami on, pasupasuon ni Tuhanta. Megalegal nang partondionmuna mangalugahon, mangalului angka pansarian na tama sipasahaton ni Tuhanta di hamuna. Tu tiona angka dalan ni pansarian, dalan ni angka pansamotan sipasahaton ni Tuhanta pardenggan basa i. Tung songon on pe, dengke na mokmok, dengke siinum aek na tio on, na boi tarpasahat hami apala di tingki on. Las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimuna manganhon dengke na hupasahat hami on. Asa horas ma hami hulahulamuna, horas hamu borunami dohot helanami, horas ma hamu apala luhutna, boti ma. I ma tutu, lae. Jalan. Oh, anu pe. Jalan. Jadi songon i ma nang di borungku dohot di hela. Songon i nang di angka lae nami ate. Di las ni rohanta di na mangkirim hita di hagabeon di boru niba apala di tingki on. Dison huboan hami do ulos mangiring. Anggiat mangiring anak on, mangiring boru sipasahaton ni Tuhanta pardenggan basa i. Manompi anak, manompi boru na olo mangoli tu joloan ni ari on. Asa horas ma borungku manjalo ulos na hupasahat hami dohot helangku. Horas hami hulahulamuna na pasahat. Boti ma. I ma tutu. Nah, gomgom ma. Menang dah. Songon i ma, patua, patua ma.